Non è ancora una? E ora ora Si? Nonno guarda Cosa guarda? Come sono i cagnolini? Piccoli fa così lui Oh che bello Ne prendiamo uno? Quale prendiamo? Blu Blu Questo blu Dovevo dire rosso Rosso Eccolo qua Lo prendi? Non vedo mica Lì Tagliamo una bracciatona Lì Brava un bel bacino Kiss Lì Anche te dai dai Lì Ti lo mostretto a te che ti hai Nonno Eh Ti lo viene il cagnolino Metti su una manina qua Così Oh Dio guardarli Fermi a dire Se non c'era la kiss Ci vanno Kiss Vieni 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 Uh che tette dura Che era qui Ah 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 E lo mettiamo via No Dome Sì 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 Sous-titrage ST' 501 ... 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